Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал Чӑваш Енре 301 тӑлӑх ачана хваттерпе тивӗҫтермелле, анчах пур районта та ҫак ӗҫ кал-кал пымасть. Ҫула тухсан укҫа нумайрах чикмелле. Паянтан Шупашкарта халӑх турттаракан транспортпа усӑ курсан 2-3 тенкӗ ытларах тӳлемелле. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче электронлӑ журнал ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри 56 спорт шкулӗ Манӑн спорт хушӑмпа ӗҫлет. Раҫҫей тулашӗнче ҫар хирӗҫтӑрӑвӗсем пулнипе пирӗн ҫӗршыв тӗлӗшӗпе ытти патшалӑхсем тӗрлӗ санкци йышӑннӑ. Вӗсем хальлӗхе Чӑваш Ен предприятисене витӗм кӳмен-ха. Кӑҫалхи республикӑри экономика аталанӑвне регион ертӳҫи Олег Николаев тунтикунсерен ирттерекен канашлура тишкерчӗҫ. Промышленность производствин индексӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа икӗ уйӑхра 106 процента ҫитнӗ. Таварсене 34 миллиард тенкӗ ытлалӑх кӑларнӑ. Строительство ӗҫӗсене 4 миллиард тенкӗ ытла туса ирттернӗ. Ҫак кӑтарту 101 процентпа танлашнӑ. 150 пин тӑваткал метр ҫӗнӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ваккӑн таварсене сутасси кал-кал пырать. 34 миллион тенкӗ ытларах суту-илӳ тунине палӑртрӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх министрӗ Дмитрий Краснов. Инфляци 2% ҫурӑпа танлашать Раҫҫейри кӑтартуран, ку кӑшт пысӑкрах терӗ вӑл. Чӑваш Ен бюджечӗ кӑҫал пуш уйӑхӗ пуҫламӑшӗ тӗлне пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 12% ытла пысӑкланнине палӑртрӗ республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Пӗрлештернӗ хысна тупӑшӗ 25% ҫуру ӳснӗ. Кӑрлач, нарӑс уйӑхӗсенчи тӑкаксем 8 миллиард та 303 миллион тенкӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 800 миллион тенкӗ ытларах. Нумаях пулмасть Чӑваш Енре бюджет укҫипе тавар туянассине тухӑҫлӑ усӑ курассине тимлекен оперативлӑ штаб йӗркеленӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк, ӗҫӗ те курӑмлӑ пуласса шанатпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эрнесерен пуҫтарӑнса экономика, финанс тытӑмӗсем, наци проекчӗсем, патшалӑхӑн тӗрлӗ программисем пурнӑҫланнине пурте пӗрле тишкерме тӗллев лартнӑ, терӗ Олег Николаев. Акӑ, тӗслӗхрен, тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйту. Мӗншӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта хальччен те аукцион ирттермен? Строительство организацийӗ темиҫе хут та хваттерсем пур тесе пӗлтернӗччӗ пире, ыйтрӗ Олег Николаев. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Дмитрий Пулатов пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫак ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен черетре тӑракан тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерме сӑмах пачӗ. Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне районӗнче те ҫак ыйту ҫивӗч тесе асӑрхаттарчӗ Олег Алексеевич. Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Семенов пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗ тӗлне 800-900 пин тенкӗ тӑратчӗҫ. Эпир ҫав хваттерсене туянма 1 миллион та 16 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑччӗ. Халӗ никам та 1 миллион ҫурӑран каярах сутасшӑн мар терӗ. Республика Пуҫлӑхне ку хурав тивӗҫтермерӗ. Чӑваш Енри строительство министрне Павел Данилова кашни муниципалитетпа уйрӑммӑн ку ыйтупа ӗҫлеме хушрӗ. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен Правительстви кӑҫал 301 тӑлӑх ачана пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Тӗп хуламӑрти Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫӗрсем тахҫанах пушӑ тӑраҫҫӗ. Шупашкарӑн илемлӗ те илӗртӳллӗ тата чи ҫӳллӗ вырнаҫнӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать вӑл. Пушӑ выртакан ҫӗрсем ҫинче нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсем лартасшӑн. Ытти ҫӗрти пекех кунта хӑтлӑх илем кӗртӗҫ. Парк таврашӗ малтанхи пекех юлӗ. Ҫывӑхри ҫӗр вара хӑтлӑланӗ, халӑхшӑн та усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ микрорайон асӑну комплексӗпе юнашар пулӗ. Кунта ҫӗр лаптӑкӗсем тахҫанах пушӑ выртаҫҫӗ. Паллах, ҫуртсене хӑпартма пуҫласан парк таврашне сиен кӳмӗҫ. Кунта малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреме, асӑну кунӗсене пухӑнма май пулӗ. Хулара пурӑнакансемшӗн вара хӑтлӑ та меллӗ хваттерсем туянма хушма май пулӗ. Хальлӗхе проект хучӗсем хатӗр мар. Вырӑнне тишкерсе йышӑну тӑвас тапхӑр пырать ҫеҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсем кунта строить тӑвасшӑн. Вылямалли площадкӑсем ачасем валли. Спортпа заниматься тумалли площадкӑсем ҫинчен эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Машинӑсем, конечно, вӗсем сахалрах кунта пулччӑр тесе машинӑсене эпир ҫӗр айне кӗртсе ярасшӑн. Пурте машина тӑратмалли стоянкӑсем паян ытларах тӑрӑшатпӑр эпир пурне те ҫӗр айне кӗртсе яма. Ҫӗнӗ микрорайон проектне хатӗрлес ӗҫе архитекторсене, ятарлӑ специалистсене явӑҫтарӗҫ. Халӑхӑн шухӑш-кӑмӑлне те шута илӗҫ. Паллах, кашнине юрама йывӑр, ҫапах та халӑхшӑн ҫак вырӑн усӑллӑ, пурӑнма меллӗ лаптӑк, ҫавӑн пекех мемориал комплексӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасӑр туристсене те илӗртекен вырӑн пулса тӑрасса палӑртаҫҫӗ проекта пуҫаракансем. Эпир унта илесшӗн-ха квартира. Халь эпир пурӑнатпӑр однокомнатнинче Олимпра. Кунта строить, ой, мӗнле-ха строить тума пуҫласассӑн двухкомнатный илесшӗн. Кунта парковый зона сарӑлкалатмалла тата. Пӗтӗм халӑх кунта килет. 9 мая кунта. Хулипе пуҫтарӑнаҫҫӗ. Значит, жилой домсем пулать, кунта мероприятисем пӗтеҫҫӗ. 2023 ҫул тӗлне проекта йӗркелесе хатӗрлесе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫавӑн пекех Атӑл хӗрри ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫакна май юхан шыв хӗрри те уҫӑлса ҫӳреме хӑтлӑланӗ. Паян Шупашкарта общество транспорчӗпе ҫӳрекенсем билет хакланнине туйса илчӗҫ. Укҫан пулсан 29 тенкӗ кӑларса хумалла. Банк е пӗрлехи транспорт карттипе 26 тенкӗ тӳлемелле. Троллейбус чи перекетлӗ транспорт, алӑран 28 тенкӗ памалла. Карттӑпа вара 25 тенкӗ. Унсӑр пуҫне мӑйракаллӑ тимӗр утпа ҫӳреме юратакансен уйӑхлӑх 1135 тенкӗ тӳлесе билет илме май пур. Унпа усӑ курса вӗсем 40 хутчен ҫула тухма пултараҫҫӗ. Студентсем тата шкулта вӗренекенсем ҫак документа 820 тенкӗпе туянма пултарӗҫ. Нумаях пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ыйтнипе пирӗн репортерсем вырӑна тухса ирхине икӗ хулана ҫыхӑнтаракан транспортпа ҫул ҫӳреве тухрӗҫ. Чӑн та, чарӑнусенче ҫынсем йышлӑ, маршрут автобусӗсем туп-тулли иртсе каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан тӗп хуламӑра турттаракан автотранспорта кӑҫалтан вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ автобуссем ҫине улӑштарнӑ. Икӗ хулана ҫичӗ маршрут пӗрлештерет. Пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнчен ҫӗнӗ кӑвак тӗслӗ 23 автобус ҫула тухнӑ 101-мӗш маршрутпа. «Автолидер» компани «Ивеко» ятлӑ транспорт хатӗрӗсене ҫула кӑларнӑ. Унта кондиционер тата ытти хӑтлӑх йӑлтах пур. Кӗҫех 220, 234, 270-мӗш маршрутсем ҫине ҫӗнӗ автобуссем тухмалла. 331-мӗш ҫулпа ҫӳрекен транспорт хатӗрне тепӗр ҫулсӑр та улӑштармӗҫ. Свидетельство кӑҫалхи раштав уйӑхӗччен. Кӑҫал энергозапчасть чарӑнуран пуҫласа кӗрӗк таран юсав ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Тӗп хуларан Сӗнтӗрвӑрри районне тухса каймалли шоссене пӗтӗмӗшле тирпее кӗртме палӑртаҫҫӗ. Основные жалобы пассажиров были в том плане, что Ытларах чухне ҫынсем йышлӑ ҫӳренӗ вӑхӑтра автобуссем тулли пулнипе графика пӑхӑнмасӑр ҫӳренипе министерствӑна ҫӑхавсем килеҫҫӗ. Эпир тӗрӗслевсем ирттеретпӗр, предписанисем ҫыратпӑр. Шупашкартан Кӳкеҫе, Ҫӗрпӳне ҫӳреме те меллӗ пуласса шанаҫҫӗ республикӑри транспорт министерствинче тӑрӑшакансем. Ҫӗнӗ 18 «Газель» пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен ҫула тухать. Валентина Петровӑн пӗрлешӗвӗ 2005-мӗш ҫултанпа пассажирсене турттарас енӗпе ӗҫлет. Хальччен вӗсем Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ҫынсене турттарнӑ. Ноябрь уйӑхӗнче пире каларӗҫ, что эпир ҫӗнтернӗ ҫав конкурсра и пирӗн 60 кун хушшинче автобуссене илсе министерствӑна кӑтартмалла тесе. Январӗн вунтӑваттӑмӗшпе вунҫиччӗмӗш числосенче эпир автобуссене Минтранса веҫ кӑтартрӑмӑр. Конкурсные условисем мӗнле пулнӑ, ҫавсене веҫ туса пӗтернӗ. Пулн автобуса инвалидсене турттармашкӑн ятарса заводран кӑлараканскерсем. 22 пассажир вырнаҫма пултарать ку транспорта. Wi-Fi, табло тата ытти электронлӑ хатӗр йӑлтах пур кунта. Сусӑрсене, пепкеллӗ ашшӗ-амӑшне кӳме тӗртсе хӑпарма ҫӑмӑл. Ӑна ҫирӗплетсе хурсан вӑл енчен енне куҫса ҫӳремест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков, Бахтияр Велиев. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Кунти чӑвашсен автономийӗн ертӳҫи Олег Мустаев пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл 56 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Олег Мустаев Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Лащ Таяпари шкултан вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх университетӗнче историпе филологи факультетӗнче пӗлӳ пухнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсенех вӑл Чӗмпӗрте ӗҫлеме пуҫлать. Радиора, телевиденире «Хамӑр ял», «Еткер» программӑсене тытса пырать. Олег Николаев Чӑваш наци юхӑмне аталантарассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. 1992 ҫулта вӑл Чӗмпӗрти Еткер чӑваш фончӗн президенчӗн лавне туртма пуҫлать. 2016 ҫултан Чӗмпӗрти чӑваш наци культурин автономийӗн председателӗ пулнӑ. Ку тӑрӑхри чӑвашсене пӗрлештерессипе нумай ӗҫленисӗр пуҫне Чӑваш Енре те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунӑ ҫӗре час-часах хутшӑннӑ. 2017 ҫултан вӑл Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Олег Мустаев чӗри Пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче тапма чарӑннӑ. Унӑн ҫутӑ сӑнарӗ ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Петр Егоров, Никита Бичурин, Николай Ашмарин, Василий Магницкий, Николай Никольский чӑваш халӑхӗ мухтавлӑ ывӑлӗсемпе пуян. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче вӗсене халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ, сӑмахран, Чӑваш Ене ӗмӗрлӗхех чапа кӑларнӑ документлӑ курав хатӗрленӗ. Унпа ҫулталӑкӗпех паллашма май пур. Медицина ӗҫченӗсем, ҫут ӗҫре палӑрнисем, ял хуҫалӑх аталанӑвне тӳпе хывнисем, спортсменсем, поэтсем, актерсем тата ӳнерҫӗсем. Куравра кашни тытӑма сӑнланӑ. Паллӑ ятсемпе пӗрлех кунта манӑҫа тухнисене те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Дмитрий Кушников. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ паллӑ ят пулнӑ. Унӑн биографине илес пулсан ҫакна каламалла. Вӑл Хусан кӗпӗрнинче Спасски уесӗнче Караево ялӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗ унӑн священник пулнӑ. Ашшӗ ывӑлӗ священник пуласса ӗмӗтленнӗ. Анчах та Дмитрий Алексеевич ашшӗне хирӗҫ кайса Хусанти университетри медицина факультетне кайса кӗнӗ. Итлеменшӗн ашшӗ Дмитрий Кушникова мӗн пур пурлӑхран хӑтарнӑ. Мӗнле йывӑр пулсан та тухтӑр профессине алла илнӗ вӑл. Шупашкар уесӗнче Дмитрий Алексеевич тӑрӑшнипе больница ҫӗкленнӗ. Хусан кӗпернинче вӑл чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Дмитрий Кушников инҫет тухӑҫӗнче те палӑрнӑ. Хабаровск хулинче вӑл пӗрремӗш метеорологи станцине йӗркеленӗ. Тухтӑрсен йышӗнче Константин Волкова та палӑртмалла. Вӑл Хусан хулинче ҫуралнӑ. Документсемпе паллашнӑ май вӗсен хушшинче Лев Николаевич Толстойпа пӗрле ӳкерттернӗ сӑн ӳкерчӗк пур. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче унӑн тухтӑрӗ пулнӑ. Антон Чехов, Максим Горький, Александр Куприн тата ытти ҫыравҫӑна та пӗлнӗ Константин Волков. Революцине хутшӑннӑшӑн ӑна Етӗрне хулине ссылкӑна янӑ. Кунта вӑл Чӑваш Енри пӗрремӗш куҫ чирсене сиплекен больница уҫнӑ. Вӑл 20 пин ытла операци тунине палӑртаҫҫӗ документсем. Куравра ытти паллӑ ентешпе те паллашма пулать. Тӗслӗхрен, Совет Союзӗн икӗ хут паттӑрӗн Андриян Николаевӑн ӳкерчӗкӗсем. Иртнӗ ҫул эпир Россия Академи наукри архивпа меморандум алӑ пусса ҫирӗплетрӗмӗр. Пӗр-пӗрне пулӑшса пырса документсем вӗсем пире параҫ ӗнтӗ, эпир те хамӑр опытпа вӗсене паллаштарнӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пек ӗҫ тума йышӑнтӑмӑр. Вӗсем хӑйсем панчи документсене пире параҫҫӗ тата кунта эпир тупса хатӗрленӗ документсемпе пӗрле выставка курав уҫас терӗмӗр Мускавра малтан. Унтан ҫак курава вара пирӗн республикӑна илсе килсе кашни районтах ҫакна кӑтартма тӗл лартрӑмӑр. Куравпа кӑна лӑпланасшӑн мар архив ӗҫченӗсем. Хальхи истори патшалӑх архивӗпе тата Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗпе пӗрле космонавтӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне сӑнӳкерчӗксен альбомне кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Никита Павлов. Раҫҫейре пурӑнакансем салтаксемпе пӗрле пулнине палӑртса, вӗсене вӑй-хал сунса хавхалантарас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вун-вун хула ятарлӑ авточупӑва хутшӑнчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем те канмалли кунсенче тимӗр утсемпе ҫула тухрӗҫ. Ветерансем тимӗр утсене ятарлӑ Z тата В паллӑпа илемлетрӗҫ. Шӑпах ҫак паллӑпа палӑртнӑ техника хальхи тапхӑрта ятарлӑ операцие хутшӑнать. Ветерансем, спорт федерацийӗн пайташӗсем, тӗрлӗ пӗрлешӳсем ҫар тытӑмӗн ялавӗсене те вырнаҫтарчӗҫ. Ҫитмӗле яхӑн тимӗр ут хула витӗр салтаксемпе пӗрле пулнине палӑртса ҫула тухса Ҫӗнтерӳ паркӗ еннелле васкарӗҫ. Йӗркене пӑсмасӑр пурте пӗрле вырӑна ҫитме палӑртрӗҫ чупӑва хутшӑнакансем. Авточупу пайташӗсем малалла яласене йӑтса Ҫӗнтерӳ паркӗнчи палӑк патне ҫул тытрӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса чечек хыҫҫӑн чечек вырнаҫтарчӗҫ. Ӑмӑртусен шайне ӳстерӗ, спортри ҫитӗнӳсене шута илсе пырӗ. Разрядсемпе ятсене тивӗҫни курӑнӗ. Ҫакна пӗтӗмпех манӑн спорт хушӑмра сӑнама пулать. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче электронлӑ журнал ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Цифра хатӗрӗсем пур тытӑмра та вӑй илсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ӗҫе ҫӑмӑллатма пулӑшмалла. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче паян «Манӑн спорт» автоматизациленӗ информаци тытӑмӗпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Проекта физкультурӑпа спорт тытӑмне цифра хатӗрӗсем кӗртессипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри 56 спорт шкулӗ ку хушӑмпа ӗҫлет. 900 яхӑн тренер электронлӑ журнал ертсе пырать. 28 пин ытла спортсменӑн ҫак тытӑмра ятарлӑ информаци паспорчӗ пур. Программа «Ман спорт» питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Эпӗ ку системӑпа хам усӑ куратӑп. Система «Ман спорт» шкултан дневникне питӗ аса илтерет. Спортсменсем тренировка расписанине, соревновани расписанине курма пултараҫҫӗ. Хӑнӑхтару результатсене чӑн вӑхӑтра курма пултараҫҫӗ. «Манӑн спорт» программӑна усӑ курса ачасен ҫитӗнӗвӗсене ашшӗ-амӑшӗ те сӑнать. Тренировкӑра мӗн тунине те ҫакӑнтах курма пулать. Тренерсем те ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Кӗсье телефонӗ алӑра пулнипех ҫителӗклине калаҫҫӗ. Вот тренировка, значит, группа как начальной подготовки, тренер такой-то, прочее, прочее. Вот план у меня какой, вот у меня план, столько-то минут. Вот результаты, кто присутствует. Ҫӗршыври ытти регионти спортсмен ҫитӗнӗвӗсене те сӑнама май парать тытӑм. Кӑтартусене тишкерсе ӑмӑртӑва хутшӑнма май пур. Цифра хатӗрӗсем кӗртессипе Чӑваш Ен Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑнта. Цифровизаци шайӗ республикӑра 81 процентпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Никита Павлов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.